Orang yang terpelihara sholatnya itu, Bu, baja sangadie ko madangi, tiba-tiba datang malaikat membisikkan, menemani lalengengi, membisikkan di telinganya. Apa bisikannya? Yang pertama makkeda malaikat e, "Alla takhafu." Eh tau madang, "Alla takhaf." Aja namu manenneng. Aja namu mumanenneng salai bola maloppomu ri lino. Maloppo bolamu ri lino, liwa paloppona bolamu nafassadiakko Fuang Allah Ta'ala ri esso ri munrinna. Allah. Wala tahzanu. Aja to mumatau. Aja namu manenneng, jangan kau takut, wala tahzanu, aja to mumanenneng. Aja namu manenneng, ye, melo salai wija-wijammu okko lino. Mate maneng motu baja sangadie tauwe. Tapi pembisikan yang ketiga, Pak, pabbisi'na malaika'e makatellue, de gaga angke'na lino nennia langie, Pak. Ye, ketika didapatkan yang ketiga ini, makkeda Fuang Allah Ta'ala, eh tau madang, "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Eh tau madang, maka berbahagialah engkau dengan surga yang telah Allah janjikan kepadamu. Allah. Nappi madang, Pak, langsung engka malaikat lalengengi. Jamaah ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa bisa seperti itu? Karena sholat. Degaga rugita, Pak. Ketika sholat ini kita kerjakan, tapiara madecengi sumpajatta, nappi madang napiara madecekki, maga pako yawana kuburu'e. Dalam kubur, Pak, eppa sipa'na. Onrong mapettang, onrong mapella, onrong mapengnge, onrong macike, bahkan lima, onrong masino. Mapettang toni, mapella toni, masino toni, mapella toni, mapengnge toni, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, macike toni. Akan tetapi bagi orang-orang yang senantiasa terpelihara sholatnya, Pak, macike'e mancaji maloang. Mapettangnge mancaji masiang. Mapellae mancaji macekke. Maga loanna kuburu'na passempajangnge, Pak. Maga loanna kuburu'na to simata piara madecengi sempajanna. Pada loanna pakkitanna sepanjang dia memandang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi seddi tanra pammase maraja nabbereang Fuang Allah Ta'ala ko idi, Pak. Yako engka tau tuli simata masagena seddi pappeneddita jamai pakkasiwiyangngi. Marommo malomo seddi watakkaleta pegau'i pakkasiwiyangngi. Ifaroko alekke'ta, ipasuju ulutta, tafangolo ati macinnotta nasaba darari sesena Fuang Allah Ta'ala. Pammase maraja yetu, Pak. Sebaliknya, paccalla tosi. Seddi to tanra paccalla maraja nabbereang Fuang Allah Ta'ala lao ri atanna. Yako engka tau tattutu atinna de name mangkalinga fangaja deceng ri tujunna agama. Idakwai matu ustaz e sinasalahkang. Maka je tedde tu ustaz e maddakwah. De je na matedde, iko je cia mainga. Paccalla maraja, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Yakko narengngi Fuang Allah Ta'ala lasa ko lalenna atitta, yakko napamate Fuang Allah Ta'ala atitta, fazadahumullahu marada. Fede natambai lasatta atitta Fuang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Faccalla maraja ini tu. Faccalla maraja, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yakko atitta napamate Fuang Allah Ta'ala. Ibu, kira-kira ko makkutanaka, yakko bennengnge engka alebbi-lebbireng, suatu pilihan tega kira-kira talebbireng, buta mata dibanding buta mata hati? Buta atitta. Tongemmo. Kira-kira bennengnge engka pilihan, tega kira-kira talebbireng, buta matatta siseng, iyare'ga atitta napabuta Fuang Allah Ta'ala? Taggilissi. Onna ilebbireng naseng buta matae, Ustaz. Bagi orang yang beriman, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagi orang yang beriman. Tapi selain daripada itu, tentu lain jawabanna. Bagi orang yang beriman, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, seakan dia berkata, "Eh, Ustaz, aga angke'na sininna waramparakku, pakkitakku, lanro aleku, iyako de' umareppe ri Puang Allah Ta'ala." Natania gara-gara waramparang pappareppekiki ri Puang Allah Ta'ala. Tania gara-gara waramparang to sogi, mega waramparang to tama masigi, tania. Dena makkeda mega waramparang na to tama teko masigi, Pak. Bennengnge syarat utama masuk ke masjid untuk berjamaah, persyaratan utama adalah kesehatan. Sininna tau liwa e galakna tama manenni ilalenna masigi e. Betul? Kemato? Yakko irite egana bola jamaah dimuliakan oleh Allah, dena kada sikomi tau hadir ko masigi e. Tania nasaba atanrengeng pangka jabata patamai teko masigi e, Pak, jamai pakkasiwiangnge. Makanya saya tadi bertanya, bennengnge engka alebbi-lebbirenna, Pak, tega talebbireng buta matatta iyarega atitta napabuta Puang Allah Ta'ala? Orang yang beriman pasti menjawab, "Eh, Ustaz, taroni buta matakku dibanding atikku napabuta Puang Allah Ta'ala." Bennengnge engka pilihan. Bahayanya aga, Pak? Iyako matatta mopa napabuta Puang Allah Ta'ala, degaga masalah. Paling-paling demi tuli makkita. Tapi dena cedde tau uruntu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, buta matanna, naiyakia pakkafala akorang. Betul? Iyako matatta napabuta Puang Allah Ta'ala, Pak, insya Allah engka jaji, iyako tabbukka moi atinna jamaah yang dimuliakan, dena cedde uruntu wettukku tuli lao mammusabaka, Pak, ye, sampai juara satu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tau buta, qari, qariah, tunanetra. Manessa buta matanna, tapi tabbukka i atinna jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya tosiko atitta napabuta Puang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na de siseng je iyaga yaseng cocok, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Manessa parenta Puang Allah Ta'ala ilulu to. Iyako atitta napabuta Puang Allah Ta'ala, wedding jaji, Pak, mabbali bolaki masigie, tapi makkeda gurutta, namo mabbali bolaki masigie, iyako tattutu'i atitta, makkeda gurutta, mabbali bola bawammo tu. Maka hati perlu dipelihara, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka pantas jika Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma bikum min ni'matin faminallah." "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." Semua apa yang kamu rasakan, agi-agi taita, agi tarasakan, agi tangkalinga, agi-aginna, bini'matin adalah nikmat, faminallah, yang datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga agaga kajajiang ku anua lino, Pak, Bu, sangadinna kajajiangngi biiznillah, terjadi atas izin dan kehendak Allah. Nasaba duang rupa tuju kidi. Engka agaga kajajiang situru elo'ta, engka totu agaga kajajiang de nasituru elo'ta idi rupa tauwe. Na iyami maderri masyahoro natarima tauwe iyaro kajajiangnge situru epi elo'na. Maderri natarima masyahoro. Tapi kapan terjadi dalam hidupnya yang tidak sesuai dengan keinginannya, maderri maddareke. Contoh, agaga situru elo'ta, nabbereang Puang Allah Ta'ala contoh to melo sogi. Bu, tega tapile nyameng iyare aga senna kasiasi iyarega sogi? Mannessa sogi. Berarti ko narekki Puang Allah Ta'ala asogireng, berarti sesuai dengan keinginan kita. Iyami maderri masyahoro natarima tauwe. Apa sesuai dengan keinginannya? Kalau kita bisa menerima, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kekayaan bentuk ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, kita mampu terima. Pertanyaannya, yakko nabalei Puang Allah Ta'ala onnangngi asogiretta to melo sogi, tappa napakkasiasiki Puang Allah Ta'ala, yulle matoga tarima masyahoro sebagaimana kita menerima Allah kasih kita kekayaan? Bisa, Bu? Terkadang okko di rumah dareke. To melo maneng madising, to melo sehat, alhamdulillah. Lillah, berarti sesuai dengan keinginan kita. Sehat, napasehaki Puang Allah Ta'ala. Akan tetapi, jemaah yang dimuliakan oleh Allah, ketika kita mampu menerima kesehatan dalam bentuk ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, masyahoroki, bahkan maderriki takkalupa gara-gara kesehatan yang diberikan oleh Allah. Apakah kita juga mampu menerima kalau Allah uji kita dengan penyakit, jemaah yang dimuliakan oleh Allah? Kita mampu bersabar atas apa yang Allah berikan. Kamakkutana, Bu. Ibu, kira-kira ko malasa-lasaki, Bu, tega maega dareketa iyarega istighfarta? Kira-kira ko malasa-lasaki, Bu, tega maega istighfarta iyarega dareketa? Dareketa. Namanya mamatto je ko maddareke, Ustaz. Iya agagae, Pak, Bu, yang terjadi dalam hidup kita, degaga pakajajiang sangadinna kajajiang biiznillah, atas izin dan kehendak Allah. Makanya itu, Pak, di dalam sholat, ri wettunna pura niakka katabbere mammulangi, sewaktu kita baca surah Al-Fatihah, ada kalimat persaksian di hadapan Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini adalah kalimat persaksian di hadapan Allah. Aja tabaca bawang iro, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Patembusi ko lalenna atitta, "Iyyaka na'budu," hanya kepada Allah kita menyembah dan hanya kepada Allah kita memohon pertolongan. Hanya kepada Allah kita menyembah, nasaba de memeng matto gaga wedding yonri mappasanre idi rupa tauwe sangadinna Puang Allah Ta'ala. Kira-kira ko makkutanaka, Pak, tegaki kira-kira melo mappasanre ri saliwennai Puang Allah Ta'ala? Waramparangnge. Makkeda gurutta, siaga ittamu melo mappasanre ke waramparangnge, na waramparangnge, Pak, Bu, tabe, yakko tania iko salai waramparangnge, maka harta yang akan meninggalkan kita. Siaga kira-kira ittata to melo mappasanre ko waramparang, melo tonri mappasanre. Riasengnge waramparang, Pak, iyako tania idi salai, alena salaiki. Ataukah kita bersama harta kita meninggalkan dunia ini? Akkitani okko Palu. Akkitani okko Masamba. Akkitani okko Aceh. Tania si alena salai waramparanna, tania si waramparanna salai, bersamaan harta tertimbun dengan tanah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi tu makkeda gurutta, yakko natuju-tuju ku deceng, aja mu tappakeru bawa je bangi musombong. Betul? Yakko natuju-tuju ki deceng, aja mu je tau sombong ladde, manangka tonga je tu tau, Pak, Bu, nappi sogi-sogi cedde, napakatuna je aga tauwe. Napakariawa je aga tauwe. Bu, Pak, riasengnge waramparang, makkeda gurutta. Yakko engka tau ko lino sombong gara-gara waramparang, na sombong ka tau makurang siri. Magi na makurang siri? Nasaba tania agaganna nasombongkang. Engkaga pale agagatta idi ko wanua lino, Bapak Ibu? Degaga. Ri wettunna seddi anana peccu messu mita tajang okko lino, tak sehelai benang pun yang kita bawa. Apalagi potto burung. Tak sehelai benang pun yang kita bawa, apalagi Pajero. Apalagi Alphard, apalagi Avanza. Na de memeng matto tu pale gaga agagatta idi ko wanua lino, Pak. Nasaba semua akan hancur, semua adalah titipan dari Allah. Apa yang ada di bumi dan apa yang ada di langit, semua dalam genggaman Allah dan hanya titipan Allah. Kalau Allah berkehendak, Pak, mau mengambil apa yang Allah titip dalam hidup kita manusia, maka tak satu pun kehebatan di dunia yang mampu menghalangi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada satu pun kehebatan manusia di dunia yang mampu membendung kemauan Allah. Pasti kajajiangngi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyyaka na'budu, hanya kepada Allah kita menyembah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Allah kita memohon pertolongan. De memeng matto tu gaga wedding yonri mappasanre idi rupa tauwe, Pak, sangadinna okkomi Puang Allah Ta'ala. Iyaro waramparangnge, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, biasa mo makkita matakku, Pak. Engka tau ri wettunna tuo ega paga waramparanna. Asugirenna luar biasa, tanrena pangka jabatanna. Iyako siruntuki, iroko-rokoki, iya mamau limanna onro egana agaganna ro, batena ipakalebbi. Sisenna pole mate-matena, sicappa kanuku loto, de gaga agaga ipasilemmekeng nonno ri kuburu'e. De gaga, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, isalai maneng pale. Pantas jika Allah dalam Al-Quran mengingatkan kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Takkalupakamaki, Pak, Puang Allah Ta'ala paringerangiki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Naperingarai Puang Allah Ta'ala, Pak Bu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, kullu, semua, man 'alaiha, yang kami ciptakan, kata Allah, di dunia, fan, akan binasa. Semua yang kami ciptakan, kata Allah, akan binasa. Berarti ko makkeda Puang Allah Ta'ala semua, iya maneng. Aga maksudna iya maneng? Berarti waramparatta hancur to. Bolata hancur to. Kendaraan mewah kita hancur to. Beneta hancur to. Lakkaitta siakkada-kada ini. Hancur mana, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua akan hancur dan binasa. Tidak ada yang kekal di dunia. Apa yang membuat kau sombong di dunia? Tidak ada, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Wa yabqa, yang tidak akan pernah hancur selama-lamanya. Wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, hanyalah kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, maka nikmat apa lagi yang engkau mau dustakan? Iyana ria, Pak, terus terang, maderrika makkukutana, iyaro tau teae paroko iya lekke'na, tau teae paroko iya lekke'na, tau teae pasuju yurunna, pangoloi ati macinnonna ri Puang Allah Ta'ala. Maderrika melo makkutana, kira-kira, Pak, kurang agapi Puang Allah Ta'ala panyameng-nyamekki? Kurang agapi kira-kira Puang Allah Ta'ala panyameng-nyamekki ri lino idi rupa tauwe, Pak? Nacia pangoloi ati macinnotta ri Puang Allah Ta'ala. Engka manenni je tu. Engka tu matanna Puang Allah Ta'ala mupake makkita. Engkai timutta e, timunna Puang Allah Ta'ala tapake mabbicara. Engka docculitta pai, acculinna Puang Allah Ta'ala tapake maringkalinga. Yakkeppaha narekki Puang Allah Ta'ala lima sibawa aji tapake makkareso ko lino. Kira-kira kurang agapi Puang Allah Ta'ala panyameng-nyamekki, Pak? Magi naciaki soji erona Puang Allah Ta'ala. Engka lalo to makkeda, "Tollo mabbere jama." De melo mabbere jama koro ko masigi, magai, maja pabbanna. Iko de pale lo bang. Allah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Allah kita menyembah dan hanya kepada Allah kita memohon pertolongan. De memeng matto tu gaga wedding onroi mappasanre marillau idi rupa tauwe, sangadinna okko manengmi Puang Allah Ta'ala. Satu. Pantas jika Allah juga berfirman dalam surah Al-Baqarah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa, wattaquni ya ulil albab." Batena mapparingerrang Puang Allah Ta'ala. Pura sinappada Puang Allah Ta'ala makkeda, iyami tu wedding monroi mappasanre. Pekko carana? "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Mate ko tu baja sangadi, abboko-bokokko. Wa tazawwadu, berbekallah engkau. Fa inna khairaz zadi taqwa, karena bekal yang paling bagus adalah takwa. Tau e ri Puang Allah Ta'ala, teppe e ri Puang Allah Ta'ala, sempajangnge, bere jamae, itu yang dimaksud oleh Allah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bekal yang terbaik di sisi Allah. Magi nasengngi kira-kira Puang Allah Ta'ala, Pak, bekal yang terbagus adalah takwa? Nasaba riasengngi teppe, riasengngi tau takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, de nengka namawari, Pak, Bu, lettu kame lino. De nengka namawari ro agagaero. Kehebatan takwa, Pak, iyako ijamai takwa ko Puang Allah Ta'ala, ijamai sempajangnge ko lino, mega ladde nasalamakkang untuk keuntungan kita. Yang pertama, mancaji pappelomo ri wettutta sakaratul maut. Yang kedua, mancaji witajeng ri ondong kaminang mapettangngi nennia mapelle iyawana kuburu'e. Yang ketiga, mancajiwi naungan nanti di yaumil mahsyar ketika tidak ada lagi naungan kecuali naungan pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijakka mani matanna essoe pole ko ulue, maka solat, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, takwa yang akan memberikan naungan kelak nanti. Di mana lagi? Ye, takwa itu pula yang akan menemani kita menyeberangi titian Siratal Mustaqim sampai masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nengka namawari. Nappi takwa nasuro Puang Allah Ta'ala, nasuroki perbekal diri kita dengan takwa, dengan iman kepada Allah. Nasaba de nengka namawari. Nappi tu tania saba'na waramparaki nasurungaki Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Berbekallah kamu, karena yang paling bagus bekal adalah waramparang." Cania. Yang paling bagus adalah waramparang, atanrengeng, pangkat, jabatan, tania. Karena Allah paham harta, pangkat, jabatan yang kita punya, yang pertama bukan milik mahambaku, yang kedua, harta, pangkat, jabatan itu cuma berlaku di dunia. Iyako mateki baja sangadia, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mancaji di, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kepemilikan orang-orang yang ada di belakang kita. Makanja mo yakko talingai faddimonritta nassumbangekki, nassidekkangekki. Maka yang paling bagus persiapan kita menghadapi adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan to mate baja sangadie, Pak. Nappi lagi madakki, tidak ada yang bisa menolong kita. Madakki lagi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tak satu pun yang mampu menolong kita. Apalagi ko to mate. Matena. Pangkat, jabatan, waramparang tidak lagi mampu menolong kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nappi tu sabana maderri ka mappasengngi apa? Iyaro idi rupa tauwe, idi tomi tu talliwa-liwa bateta perjuangkangngi waramparangnge. Rupa tauwe tomi tu maderri talliwa-liwa batena perjuangkangngi waramparangnge, Pak. Onro talliwa-liwana perjuangkangngi waramparangnge, mappammula moto pole ko tinrona lettu matinro paimeng, de'gaga maraja ko lalenna atinna sibawa warampara bawang mennennungeng. De' manahanang kada faddibolai Fuang Allah Ta'ala. Onro naperjuangkanna waramparangnge, Pak, rupa tauwe saisa. Maderri moto pole ko tinrona najama linona, nalellu linona, Pak. Terkadang namo massempajang de' tona najamai. Padahal iyanaro anyameng-nyamengeng ri seri munrinna Fuang Allah Ta'ala. Engka ga tau makkoro, Pak, Bu? Engka? Tegi monro? De'gaga okkoe, okkomi Sulawesi Selatan maderri engka kapang. Tidak ada yang bisa menolong kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dalam Al-Quran itu, Pak, salah satu wedding mancaji fappelomo ko idi rupa tauwe, Pak, sewaktu kita sakaratul maut nantinya, sewaktu kita nanti dalam keadaan tidak ada bantuan kecuali bantuan Allah, adalah takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tautta ri sesi arajanna Fuang Allah Ta'ala, Pak. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Inna Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. De' topa natama wettu, Pak? De' topa? Ye. Oh ya, mudi-mudi. Oke. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kelak nanti ketika tidak ada bantuan yang bisa menolong kita kecuali bantuan dan pertolongan Allah. Waramparatta temmakkeguna tulukki. Pangka jabatan temmakkeguna tulungngi. Apalagi wija-wijatta de'na gaga mulle tulukki ro wettue. Maka yang bisa menolong kita, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye. Innalladzina qalu rabbunallah. Barang siapa yang berkata, "Rabbunallah, Allah adalah Tuhan saya." Tsumma istaqamu, nainappa mannennungeng jamai pakkasiwiangnge. Bettuanna pakkasiwiang iyanaritu sumpajang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba mannennungengngi istiqomai jamai sempajangngi pakkasiwiang napparentangngi Puang Allah Ta'ala, maka orang seperti ini, Pak, akan dimuliakan oleh Allah. Nappa to wissengngi, Pak, ternyata pale iyatu passempajangnge, iyatu passempajangnge, Pak, ternyata baja sangadie ko madangi, langsung malaikat lalengengngi amadangenna, Pak. Langsung malaikat yang dikirim oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko engka to madangi rita, Pak, yobbi mi ustaz e, "Ustaz, loki yolo pamadangi kasi." La ilaha illallah. Iya mero napamadangeng, Pak, pakkita mata lino. Tapi ternyata orang yang senantiasa terpelihara solatnya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, langsung Allah kirimkan malaikat untuk lalengengngi ri wettunna madang. Beruntung kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga pabbici'na malaika'e ri wettunna madang passempajangnge, Pak? Tellung rupa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah." Maka datang nanti malaikat, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang senantiasa membisikkan di telinganya. Kira-kira, Pak, iya ko malaika na mabbisi-bisi alomo-lomoiang, kira-kira, Pak, engka kira-kira de to salama? Musti salamaki. Malaika je mabbisi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, de gaga dosana. Aga nabbisikang? Yang pertama, "Alla takhafu." Yang kedua, "Wala tahzanu." Yang ketiga, "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Idi maneng nakenna baja sangadie, Pak, Bu. Orang yang terpelihara solatnya itu, Bu, baja sangadie ko madangi, tiba-tiba datang malaikat membisikkan, menemani lalengengngi, membisikkan di telinganya. Apa bisikannya? Yang pertama makkeda malaika'e, "Alla takhafu." Eh, tau madang, alla takhaf. Aja namu manenneng. Aja namu mumanenneng salai bola maloppomu ri lino. Maloppo bolamu ri lino, liwa paloppona bolamu nafassadiakko Fuang Allah Ta'ala ri esso ri munrinna. Allah. Wala tahzanu. Aja to mumatau. Aja namu manenneng, jangan kau takut, wala tahzanu, aja to mumanenneng. Aja namu manenneng, ye, melo salai wija-wijammu okko lino. Mate maneng motu baja sangadie tauwe. Tapi pembisikan yang ketiga, Pak, pabbisi'na malaika'e makatellue, de gaga angke'na lino nennia langie, Pak. Iye, iye, ketika didapatkan yang ketiga ini, makkeda Fuang Allah Ta'ala, eh, tau madang, "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Eh, tau madang, maka berbahagialah engkau dengan surga yang telah Allah janjikan kepadamu. Allah. Nappi madang, Pak, langsung engka malaika lalengengngi. Jamaah ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa bisa seperti itu? Karena solat. De gaga rugita, Pak. Ketika solat ini kita kerjakan, tapiara madecengi sumpajatta, nappi madang napiara madecekki, maga pako yawana kuburu'e. Dalam kubur, Pak, eppa sipa'na. Onrong mapettang, onrong mapella, onrong mapengnge, onrong macike, bahkan lima, onrong masino. Mapettang toni, mapella toni, masino toni, mapella toni, mapengnge toni, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, macike toni. Akan tetapi bagi orang-orang yang senantiasa terpelihara solatnya, Pak, macike'e mancaji maloang. Mapettangngi mancaji masiang. Mapellai mancaji macekke. Maga loanna kuburu'na passempajangnge, Pak. Maga loanna kuburu'na to simata piara madecengi sempajanna. Pada loanna pakkitanna sepanjang dia memandang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata orang yang senantiasa memelihara solatnya itu, Pak, yawana kuburu'e ada juga siap juga perjuangkaki. Nasaba pura madeceng ni tapiara madeceng sempajatta, langsung nanti ada bertanya, "Man antum?" Niga iko? Iga iko? Mappebalini amala'na sempajatta, mengngerang moga, wettummu tuo de napaja mupiaraka. Wettummu sehat de napaja mujamaka. Namo maga sibukmu tette'ka mujama. Namo laoko majjempu botting mapparola tette tokka mujama. Kalangakko mupasijemmu. Contohnya. Nasaba purana mupiara madeceng wettummu tuo, makkokkoe iya sida parenta Puang Allah Ta'ala untuk piara madeceng ko kolanna kuburu'e, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Siaga dipattulunna sempajangnge? Dua ni. Yang pertama ri wettutta madeng natulukki sempajangnge. Yang kedua, ye, wettutta ilenna kuburu'e natulukki sempajangnge. Muni ni. Yang ketiga, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ketiga, di saat yaumil mahsyar, de gaga, Bu, pattulung sangadinna fattulunnami Puang Allah Ta'ala wedding tulukki. Waramparang temmakkeguna, pangka jabatan temmakkeguna, sininna agaga engkae ko lino na temmakkeguna maneng. Siapa kira-kira yang mampu bertahan di bawah terik matahari, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? De gaga mulle ko de gaga pattulung pole ri Puang Allah Ta'ala. Nah, orang-orang yang senantiasa memelihara solatnya, Pak, Allah perintahkan solat untuk datang mengambil payung dari dalam surga. Eh, sempajang, laoko yolo. Ambil payung dari dalam surga, naungi mereka orang-orang yang senantiasa memelihara engkau sewaktu dia masih hidup. Najama, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Akhirnya dia tidak merasakan daripada teriknya matahari, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Siaga ni? Tellu ni. Satu. Satu. Sewaktu sakratul maut. Dua, kubur. Tiga, solat datang menolong kita sewaktu di yaumil mahsyar. Yang keempat, solat pun akan datang menemani kita ketika titian sirotol mustaqim. Kenapa kita butuh pertolongan Allah waktu itu, Pak? Pertolongan solat. Nasaba iyaro siratal mustaqim, Pak, Bu, perjalanan yang sangat panjang, ratusan ribu tahun baru sampai, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Ratusan ribu tahun. Malampe toni, mabiccu toni. Maga biccuna kira-kira? Iye, riolo pa wettutta sedding TK, SD nafagguruakki tomatoatta, gurutta makkada, iye, iye tu bagaikan rambut yang dibagi tujuh, bahkan lebih kecil. Malampe toni, biccu toni, de topa gaga akkatennianna. Matareng toni. Andai kata, jamaah yang dimuliakan oleh, Gunung Uhud yang dijatuhkan, maka akan terbelah gunung itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Begitu dahsyatnya tarenna iro agagai siratal mustaqim. Kira-kira ko ajeta, Pak? Nappi bojo. Maka solat, orang yang senantiasa memelihara solatnya, Pak, memelihara berejamaahna, jangan khawatir. Nanti di titian siratal mustaqim itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, orang yang terpelihara solatnya, jangankan ratusan ribu tahun perjalanan, jangankan 1 tahun, jangankan 1 bulan, jangankan 1 minggu, tau simata piara madecengi sempajanna, Pak, dia akan melewati titian siratal mustaqim bagi kilat yang menyambar. Batena Puang Allah Ta'ala pakalebbi to siba tappiara madecengi sempajanna. Aga je paciaki massempajang. Nennengiwi aleta jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga apa yang kami sampaikan pada kesempatan ini bisa menjadi ladang keberkahan untuk kita semua. Mohon maaf ketika ada kurangnya, itu semua datangnya dari kami. Ketika ada yang benarnya, semua datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, billahi taufiqi wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.